Howrah twisao takhumnai tei twi tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Gopal Koria, umor bisi 40. Patimung tangsalo Pratapgarh ni Surendra Pali amchaio. Haino hai Poush Sankranti ni salo langma chokha khoroksa borokni. Howrah twisao takhumnai tei twi tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha Gopal Koria mungwi khoroksa borok. Thwimani jorao bini umor bisi 40. Koktwmani bisingtwi saimankha, Gopal Koria mungwi o borok bini nok borok rok bai khe bisiba romwi Pratapgarh Surendra Pali o Ramabati Sahani nogo bara tongmani. Phiyaba tangsalo twio takhumnai tei twi tukunani hwnwi thangwi twio kwlwgwi thwikha Gopal Koria mungwi o borok. Abo hai jorano amchaini khoroksa borok bono twio kwlwk tongmani nugwi Gopal Koriano twini tikhlaiwi naharmani koktwma. Patimungni yagulo puila bono IGM sakham nogo tlangwi thangjakha, phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Twi tukunani thangwino kwlwgwi thwikha bwsai Gopal Koria hwnwi sai khna rwkha thwinaini bihik. কিছু না, এমনি গেছে নদীত স্নান করবো। পা স্লিপ করে আর ইয়ে হয়ে গেছে। কোন নদীতে? যে নদীতে গেছে। কি কারণে নামছিল নদীর মধ্যে? স্নান করতে। তারপর কি হয়েছে? তারপর আর কি, মরে গেছে গা। জলে ডুববে। এলাকার থেকে জানা গেছে আপনার স্বামীরে নাকি মালিকে কইছে একটা হাঁস ধরে দেওয়ার লিগা নদীর থেকে। একটা হাঁস ধরে দেওয়ার লিগা নদীর থেকে। হাঁস ধরার লিগা না, মানে কুদাই দিত আর কি, ঢিল দিলে ইয়ে করবো। তো হে কইতাছে আমি হাঁসটা তুলে এলাম আর স্নানও করে এলাম। হাঁসটা কার আছিল? হাঁসটা ওই তো। মালিকে? তা আপনার স্বামীরে কি কইছে এটা, মানে নদীর থেকে তুলে দেওয়ার লিগা? ঢিল দিতে কইছে। ঢিল দিতে কইছে। হে কইতাছে আমি স্নানও করুম। আজকে সবে স্নান না। এই কারণে কি মানে নদীতে নামছিল? স্বামীর নাম কি? গোপাল। এদিকে তাকান একটু, এদিকে তাকান। নাম কি? গোপাল করিয়া। বয়স কত? 40 বছর। বাড়িটা কোন জায়গা? হাতিকিরা বাগানে। এখানে কার বাড়িতে ভাড়া থাকতেন? বেটার নাম ওই জানি, নাম রামাবতী শাহ। কত বছর ধরে থাকতেন এখানে? 5 বছর। এখন কি মালিক আইছেন এখানে? আইছে না? মালিকের বাড়ির কেউ আইছেনি? মালিক থাকে না। Yagulo postmortem ni bagwi Gopal Koriani mang kwthwino rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokno yapharwi rwjakha Gopal Koriani mang kwthwi. Bureau Report, Chini Khorang.